السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinite Gaming، واليوم رجعنا لكم مرة ثانية يا شباب في لعبة Control. واللي ما شاف الحلقة اللي طاف يضغط هنا عشان يشوف الحلقة اللي طافت. طبعا اخر مرة وقفنا عند هذا ايميلي على اساس انه Do you hear that? Yes. Someone's singing. Where's it coming? Someone is singing. Sounds like it's coming from the elevator. From elevator. Asked us to document the hiss incantation, as she calls it. You mean like شوفوا، هذا تختار ال liability. Okay، تختاروا ال liability مالكم، يعني الاشياء اللي ممكن تسووها. حقيقة ترى ما قاعد امزح، انا ما استخدمته من البداية. غباء. In person? Okay، this is the سلاح. Okay، كيف استخدمه؟ Someone teach me please. شوفوا هذه الاشياء كلها لازم تسووها اول باول. In person, with a pencil and paper. I think she's trying to get us killed. Okay، فين؟ ايه، لكن الحين انا كيف افهم هذا؟ وش اللي يدوره؟ ايوه، elevator. Time to work. Meet me in the maintenance. ايوه، روسي هذا. Maintenance where؟ ايوه، this. Like I said before, the شو janitor is a friendly face. هذا هو عمه. تتذكروا اغنية عمو عمو عمو؟ هو هذا العم. ترى ما طلعوا في الفيديو على فكرة، لأنه كان كذا شكله يخوف. والله مشكلة، مشكلة والله. عمو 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 طلع كذاك شكله بي يخرع، من كذا ما جابوهم في الفيديو. فهمتوا كيف؟ لكن عاد نحن فهمنا يوم كبرنا. The maintenance sector is the janitor domain. ايوه. If I can find Ahti here, he can help me reach the override. الحين نحن Maybe it was you who got me into the oldest house with the lockdown on. Maybe it was Ahti. It felt like he made the elevator appear that took me to Trench's office. Is Okay. Ahti guiding me too? نحن الحين ندور على آتي. آتي هذه من تكون بالضبط؟ ولد، بنت؟ Okay، فالمفروض نروح في ذاك الاستفهام. Oops، sorry، لم اقصد. The directorial override is right لا لا لا، تنويم مغناطيسي. في How do we ايه؟ get there? Okay، let's go. شوفوا شباب، هذا اللعبة، لا في حد يعني لازم والله العظيم. دوك، لحظة لحظة، 1 minute، 1 momento، 1 momento، 1 momento. شيل، لحظة، 1 moment. لا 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 لا، ولك يا خرا، شنو هذا؟ ليش عم بتموت؟ ايوه كده هو. من هذا؟ من هذا؟ من هذا؟ شنو هذا؟ من هذا وشنو هذا؟ ايوه كلين. شوفوا القوة المسيطرة. الحين نرجع كل حاجة زي ما كان والله. شوفوا شوفوا، الله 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 الله. This is the liability of the strings. Yes. أيوة. شوفوا الحين المهمة رقم 1. شوفوا هذا، شوفوا المكان اللي فيه 3 الشخطات هذه. هذا الشخطات ممكن انك انت تسوي movement، يعني تتنقل بين حين واخر، فهمتوا؟ Yes. What is this بس؟ Please. Where I have go? Yes، من هنا. الله أكبر. Please, one by one. One by one. Please, one by one. لحظة لحظة. One momento. وين؟ وين؟ Where? Where are you? الله عليك. زين تو كذاك في الراس. لحظة شوي. لحظة. ايوه اديله، عبيله واديله. لا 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 حاولوا. وش هذا ال shotgun؟ Headshot headshot headshot. شيل عليه. لحظة. اكبسك انا، اكبسك انا. ما ينفع معك الطيب انت، ما ينفع، ما ينفع معك الطيب. ادوسك انا، ادوسك. وينكم؟ وينكم؟ Where? No one. This is the champion. Yes. شوفوا، بديت تسمع اصوات، في اصوات شباب. اخي برا برا. صوت برا برا يقول لي. هذا يا اخي اغنية لكاسة هذا. سمعوا برا برا. مشكلة والله. ويش ويش تريدوني؟ Yes. Okay. المستندات الفبرارية. Tea time. والله عندهم tea time بعده. ها شوفوا هذا launch افنكتسنكليس. زين كيف استخدمه؟ Okay اريد اضيف، ما يصير اضيف بس واحد يعني؟ Okay. Whatever. Can excuse me open door. يا اخي حاسس انه بيطلع لي حد هنا، ما اعرف ليش. والله العظيم حاسس، قلبي كان حاسس. This place makes me nauseous. This place make me nauseous. Object of power. The object of power. Got down here. Yes. هناك حصان. Why is yes. always so creepy? الله، تمتص القوة، قوة الحصان. Yes. شوفوا الحصان، الحصان بضروس. شفتوا الحصان بضروس هذا؟ ضروسه لازم يطلع برا. ويش؟ والله ويل كذا السالفة. شوفوا هذا القوة الجديدة. الله عليك، الله عليك. سنكرز. This press A and B. Yes. هلا هلا. انهرست يا شباب، استويت هريسة. هلا هلا. شوفوا شوفوا شوفوا، والله العظيم ما توقعت ان اللعبة بتكون كذا. Okay هذا وش يسوي فيه؟ Gold enemy are enemy to just attracts. وش يعني اسوي له هذا؟ وش؟ B. وش يعني B؟ Yes. Okay. Me understand now. Me no understand. وش المطلوب مني؟ وايش المطلوب مني؟ Okay، gold enemies، وايش يعني؟ مو اسوي به. Okay، يعني okay، فهمتك فهمتك. ويو، okay، you have to go far away. شباب، يعني المقصد انكم تشردوا. Let's see the hiss keep up with me now. Yes، الحين يعلموكم القوة الخارقة. الله الله، شوفوا double وي وي، شغل شغل. شوفوا كيف، والله اللعبة عجيبة شباب. ويش ما هذه؟ Come on man، كل مرة ليش كذا؟ Yes please، yes. Wow شباب، هذا المثلث لازم تشيله. المثلث مثلث، المثلث، yes، هذا المثلث يساعدك في انك انت تكون انسان اقوى، انسان جميل. Okay، yes، where we go now؟ Now director override. Yes، الحين نحن ندور غرفة. ايوه ايوه، شوفوا بص، ايوه هذا عمه، عمه. Well done. Well You done. got the job. It's place for This is congratulations. والله هذا روسي ولا جاكي شان؟ Yippee saatana. سيس. It happened in the last drop. I truly need an assistant. Assistant. You Funny need thing assistant. is, I've been a janitor. Yes. I'm more at home in that role than as the director. Only Ahti here seems to see that. Yes, please. Yeah, hi, Ahti. Look, we need to get the lockdown lifted. Otherwise, I can't get to the other sectors. Can you help me get to the override? Yes. Easy peasy. Easy peasy. It's just around the corner. It's just around the But corner. first, we need to get you working. Working. Very small couple of hours job. Job, yes. Something tells me it's going to be more than that. Yeah. You think there's a dog buried in this? Yes. I can tell you are not yesterday's grouse's son. Baba. That's why you make a great assistant. Yes, I'm a great assistant. Very well. I'll hit the facts on the table. Yes, please. Mä kyllä sanon perkele suoraan, että this house has a vermin problem. ايه تكلم سيده. They've already وإيش messed هذا؟ up the cooling pumps and the power generators of the power plant. داخل قرقرة وإيش؟ And the pensioner inside is starting to feel the band around his head tighten. The situation needs to be fixed before the plant blows up and we all disappear like a fart in Sahara. Farting Sahara. Trying my best to keep up with this. Yes. Fix the coolant pumps and the power generators, otherwise the power plant will blow. But لا. don't you worry. I've left you clear instructions. You'll catch the end of the thread before I go to my vacation. The work's on the task board here. You can do later, when you have time. Vacation? Right. Yes, no one's going to cancel my holiday or seat's going to rattle. But don't worry at all. You'll take care of it and soon this crisis going to be last winter's snow. You better go now, so you don't have to run with your head as your third leg. The door in the back leads to the plant. The door in the back. That's great. Thank you, Ahti. Yes, thank you. Ahti. Ahti انت اصلا حص. This is the task. Yep. والله يرد علي بعد يقول لي yep. Where? Where task? Where task من؟. هذا يقول لك كيف تطير. All right, take this down. The situation. Okay. Burn the trash. الحين اعطونا مهمة جديدة يا شباب. المهمة هي انك انت تبحث عن What happens again if that thing blows up? Power. Explosion. Too much. Power explosion too much. Director's duty. ايوه. Keep the lights on. Let's go. لا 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 يا اخوان، هتاخذونا فين؟ احنا وصلنا والله. ايوه ايوه، شوفوا هذا هو الآلات اللي يدور في المحلات التجارية، فممكن نركب يعني بعدين شباب. Okay، هذا وش اسوي فيه؟ Okay، ما فيش حاجة، فخلونا نركز يا شباب. ايوه، NCC power plant. هذا NCC حق اغنية هذا. Yes, can you Dangerous out here, lady. Go see Chief Arish. He's just inside. He'll help you. When dangerous is here. كيف يعني dangerous is here؟ ويش انا هنا جاي مسخرة؟ انت؟ في مسخرة مني؟ Dangerous؟ عقب انا اروح لل dangerous. وين ال dangerous؟ خلونا نرجع. ايوه، الحين بدينا نرجع وما رجع، ما رجع يا شباب. بما معناته بما انه ما رجع، سوف انهي حلقتي لهذا اليوم. اتمنى انه عجبك الفيديو، واضغط like واشترك اذا انت ما مشترك، الى ان نلتقي في حلقات القادمة. سلام.